Tuni hi Ngaolhuning date 20 nia kapachon, kapaneo kin na dinga insung miten chang kasep pan tauve. Kapi hi ama hi chang sem a hung kondoh. Insunga mou te ti da ham, pi te ti da ham. Kei a dinga kapi te ngan. Kei ja kanu neo. Jong hi kapi. Hei, kap lou um lou hi chu tunia hi. Te ai ngan na hiu ta chu. Te kani. Kani jong pon thol lheh na chang sen na tum bol lheh uvin. Tuni kin ahin. Amaho vang hi atum, akitum hoi lheh uvin. Tunia hi, anchang isep diu hi bora ijat hin natiu tai? 25. 25 na. Tunia dia leader chu kapi ama hi, lamin houpi. Leader hi ama hi. Ama thu thu ngai lou lou tu. Nila le, vo cha lu kane le ama hi na ki dei kilou dam ang kahe he. Ama sei ngai lou tu tu ni le. Tuni hi ama sei ngai lou lou hi. Assistant chu hung gei kit chu. Alamkai na kiladoh pi mai de tuni. Tua hi bora sagi lang kisep doh tan. Jou lang le kathil neh ho nan vetsah kit na vinge. Atui a hung tui de, nan duchat lou diu.